Ass-a mazal nettkemmil dagi di tmurt n Leqbayel, nettruḥu si temnaḍt ɣer temnaḍt. Twalam TQ5 tettak ameslay i yal aqbayli akken yebɣu tili tikti-ines tasertant, taddiyanit-ines. Akka tura aql-aɣ di tmurt n Leqbayel, deg yiwen n umḍiq ur d-qqareɣ anda, i wakken ad teẓrem ɣef wacu d-nniɣ qqareɣ anda, xaṭer dagi yiwet tmezgida, l'église s teqbaylit i txeddmen akka la messe-nsen. Mlaleɣ dagi d gma-tneɣ, azul fell-ak a gma. Azul a gma. Keččini d aqbayli, d amasiḥi? Oui, nekk d aqbayli, d amasiḥi. Carweɣ tura, xaṭer walaɣ belli ad txeddmem la messe-nwen s teqbaylit, yerna s les textes, u tettqadarem ilugan n tira n teqbaylit. D acu i k-yeǧǧan akka, yella umgarad gar-awen akked wiyaḍ yessexdamen taddiyanit s tutlayin nniḍen, kenwi walaɣ belli tessexdamem taddiyanit-nwen s teqbaylit taqurant. D acu i zemreɣ ad ak-id-iniɣ a gma, nekkni aṛebbit i s-nettamen d aṛebbit n tmeslayin merra, d aṛebbit n ddunit merra, d Ṛebbi i d-ixelqen akk taxelqit, yeẓra di lḥikma-ines belli kul yiwen, yal yiwen deg-neɣ ad yesɛu tameslayt-is. Ṣafi nekkni Ṛebbi i nettɛabad, iḥemmel akk timeslayin, iḥemmel akk leǧnas merra, ubeɛda d netta i d-yennan: "Arwaḥut ɣur-i a wid yeɛyan, ad awen-fkeɣ asteɛfu." Donc, yeẓra imdanen irkelli ɛyan, yeẓra imdanen ddunit-agi tewɛer et tout. Donc, Sidi Ṛebbi yebɣa ad yefk asteɛfu i yal yiwen, mačči ala imasiḥiyen. Le monde entier. D'ailleurs, teqqar tektabt iqedsen, isem-is, akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi, akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi imdanen merra, armi i d-iceggeɛ mmi-s awḥid, Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad ttwaselken akk widak d-ixleq. Ṣafi, nekkni nettmeslay s teqbaylit, ayɣer nettmeslay s teqbaylit? Parce que neẓra belli Ṛebbi-nneɣ ifehhem taqbaylit, ur yekrih ara taqbaylit, iḥemmel taqbaylit, iḥemmel Leqbayel, iḥemmel imdanen merra, am wakken iḥemmel Aɛraben, am wakken iḥemmel Iṛumyen, am wakken iḥemmel Imarikaniyen, d wara. Nekkni d wagi zemreɣ ad t-id-iniɣ d lwajeb. A gma, qudreɣ nekkini ccix-agi n tmezgida, neɣ win i qqaren le père, yenna-k ma ulac aɣilif, weṣf-d kan wigad i yettɣennin, ur d-qqar anda, xaṭer sɛan iɣeblan akka akked timsulta, la police. Iwacu tugdi-agi? Et pourtant, normalement, ulac, tella tlelli, ce qu'on appelle la liberté de culte, ilaq ad tili. Iwacu asḥerṣ-agi? Tura nekkni d acu ad ak-iniɣ? Iwɛer di tmurt n yinselmen bac akken matalan ad tixreṣ i lislam, ad tuɣaleḍ matalan d amasiḥi. Wagi c'est un problème, c'est un problème majeur. Annect-agi ur d-ixliq ara ass-agi. D ayen illan d aqdim. D ayen illan d aqdim, mačči armi d ass-agi. Lakin, nekk deg wacu i wehmeɣ, seg timura nniḍen, matalan, ideg i yella lislam n ṣṣeḥ, ben, ur sɛan ara les problèmes. Atan llan, il y a des chrétiens, ad truḥeḍ en Égypte, bon, il y a des chrétiens en Égypte, ad truḥeḍ au Yémen, il y a des chrétiens, ad truḥeḍ au Liban, il y a des chrétiens, ad truḥeḍ tamurt d ak-ihwan, deg win di Ccerq Lawseṭ. Llan imasiḥiyen le plus normalement du monde, inselmen ttruḥun leǧwameɛ-nsen, imasiḥiyen ttruḥun ar tmezgidat-nsen, ulac ḥetta d aɣilif, ulac ḥetta d lmuckil. Lakin nekkni dagi di Lezzayer, icba-yi Rebbi akken qqaren akken s trumit, on est plus royaliste que le roi. C'est-à-dire, nekkni nesɛa taselṭanit akter n sselṭan. Ayɣer ur ǧǧan ara imasiḥiyen ad ẓẓallen, ad ẓẓallen? D acu nxeddem? Ur neṭṭif ara leslaḥ, ur nexdim ara les problèmes de la société. Acu nxeddem nekkni? Ur nṭegger ara tiqerɛunin n lbira deg iberdan, ur nettaṭaki ara tulawin neɣ imɣaren. Nekkni yiwen n yiswi nesɛa di tudert-nneɣ, c'est que nḥemmel Sidi Rebbi, nettaɛbad Sidi Rebbi, walakin s la manière-nneɣ, mačči s la manière n yinselmen, d aya. Numen s Rebbi am akken umnen yinselmen. Ad d-rnuɣ tayeḍ a gma, tamurt-agi tefka-d irgazen imeqqranen n tmasiḥit, Saint Augustin, Saint Donat, Saint Cyprien. Amek akka tura, d'un seul coup, kksen akk l'héritage-agi chrétien i nesɛa s Imaziɣen? Ayɣer a gma? Parce que c'est beaucoup plus politique. Isma tagi, c'est ce qu'on appelle la politique politicienne. Ma tmuqreḍ widak yebɣan ad mḥun akk laṣel n tmurt-agi, yebɣan ad mḥun akk laṣel n tmurt-agi, nekkini icba-yi Rebbi d lmuḥal ur zmiren ara, axaṭer ayen yellan yerṣa, yerṣa. Tura ma ad nehḍer ɣef Saint Augustin. Aṭas lɛibad i iɛudden belli tamasiḥit, c'est-à-dire d Irumyen. D Irumyen, c'est-à-dire les Français, les Allemands, les Anglais, et cetera. Or, c'est faux. Or, tamasiḥit n ṣṣeḥ tkumaṣa-d dagi, u d Saint Augustin i tt-issawḍen ɣer l'Europe. Et Saint Augustin yettaweḍ-d ar l'Europe. Mačči d ayen ad isem-is, mačči d les Européens i d-yewwin tamasiḥit. Aṭas i iɣelṭen belli asmi d-ruḥ testeɛmer Fransa, belli nihni i d-yewwin tamasiḥit. Mais non, tamasiḥit tella di tmurt-agi qbel ad yili l'islam. Twalaḍ. Elle a existé. Ur tesɛiḍ wi izemren ad yenker, isem-is, amezruy-agi, parce que amezruy-agi ssnen-t akk medden. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Et puis, ad ak-d-rnuɣ tayeḍ, a gma, zik, zik u zik, di tmurt-agi, llan widak yettɛabaden Lmasiḥ, llan widak yellan ḍefren tadyanit lyahudiya, llan widak yettɛabaden anẓar. Zik, nekkini, cfiɣ ad ttɛabaden anẓar, nekkini kan déjà, à mon époque, anẓar-nni i k-qqaren d wagi, d wagi i d dieu de la pluie. D wagi d-yettaken ageffur. Ttɛabaden-t lɛibad zik, ttḥemmilen anẓar, anẓar, a Rebbi aɣ-itt ar aẓar. Cfiɣ heddren akkagi zik asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Donc, dagi, di tmurt-agi, ulac tadyanit ur nɛedda ara syagi. Y compris les païens, c'est-à-dire widak yettɛabaden ttjur, iẓra, ttjur, iṭij. Cfiɣ nekkini, par exemple, zik zman di taddart-nneɣ, nesɛa yiwet n tzemmurt-agi, neqqar-as aḥeccad, aḥeccad-nni d ṣṣellaḥ. Ttruḥunt lɛibad, tulawin, surtout timɣarin et tout, ttawin-d idrimen ar dinna, srusuyen idrimen s aḥeccad-nni, u qqaren-as belli d wagi i aɣ-ixedmen la protection, d wagi i iḥadren fell-aneɣ. Donc, d aɛessasen, d aɛessasen. D aɛessasen. À tel point, yeɛni, ad teẓreḍ belli tamurt n Leqbayel yella deg-s kullec, neɣ l'Algérie yella deg-s kullec. Mačči kan l'Algérie, c'est-à-dire tamurt akk n Tefriqt, n Tmazɣa, n Tmazɣa. N Tmazɣa. Tefriqt Ugafa. Yella akk wannect-agi. Ayɣer ass-agi i la xeddmen akkagi? Donc, c'est une question i ilaq tagi, icebbeḥ Rebbi d asteqsi, ilaq ad nesteqsi wigad-agi i d aɣ-ittqehhiren, wigad-agi i d aɣ-iḥerṣen, ur ẓriɣ ara ayɣer. Tura lukan d les terroristes nekni, oui, c'est bon, maɛlic, c'est logique. Mais nekni ad nettɛabad Rebbi. Ad nettɛabad Rebbi. Ur nesɛi ara iswi nniḍen, ur nesɛi ara un but nniḍen di ddunit-agi ala Rebbi. Nekni nḥemmel Rebbi, numen s Rebbi, nettɛabad Rebbi, c'est tout. Tout simplement. Tanemmirt a gma, ad uɣaleɣ ɣur-k s telqayt, acku bɣiɣ ad tfehmeḍ, keččini ur d-tekkiḍ ara d amasiḥi, telliḍ d ineslem, tuɣaleḍ d amasiḥi, amek i d-yella wannect-agi? Tura d acu ad ak-iniɣ a gma, nekkini zik lliɣ d ineslem, uma lliɣ d amrabeḍ. Donc, kkreɣ-d di leḥmala n Sidi Rebbi. Ḥemmleɣ aṭas, aṭas Sidi Rebbi. D'ailleurs, asmi meẓẓiyeɣ, cfiɣ qqareɣ-as, ayɣer i ttwaḥebsent nnubuwat di Muḥemmed? Ɛlah? Xaṭer bɣiɣ, am akken ssarameɣ, qqareɣ-as, ilaq ad ilin anbiya nniḍen, ad d-yawin ṛṛeḥma n Sidi Rebbi, ad d-yawin ameslay n Sidi Rebbi, ayɣer i ttwaḥebsent nnubuwat? Donc, tagi d la question. Xaṭer Muḥemmed isemma iman-is xatem l-anbiya. Ah, xaṭer semman-as d aneggaru, xatem l-anbiya. Sfeḍneɣ di likul belli Muḥemmed netta d xatem l-anbiya. Mi steqsayeɣ daymen ad lḥuɣ weḥd-i di lɣaba, ad lḥuɣ weḥd-i, weḥd-i deg walbeɛḍ imukan, yeɛni, ideg ḍerfeɣ cwiya ɣef medden, qqareɣ-as, a Sidi Rebbi, ayɣer i tḥebseḍ nnubuwat? Normalement, ilaq ad ilin lanbiya-agi di kul lweqt. Mais asmi meqqreɣ, kumaṣaɣ ad ttnadiɣ. Xaṭer lukan akken yuɣal Sliman Ɛazem, yezmer ad yili d nnbi. Eh oui. Eh oui, imdanen-nni merra, imdanen-nni merra akked lanbiya. Ah, d ṣṣeḥ. D acu? Ilaq ad yissin bnadem lḥaǧa i d-yekkan sɣur Sidi Rebbi, d lḥaǧa i d-yekkan sɣur cciṭan. D ṣṣeḥ. Amek i tzemreḍ ad teẓreḍ s leɛqel-ik? D ṣṣeḥ. Tura ma ak-d-yini yiwen, matalan, a gma, keččini baba-k iḍurr-ik da, awi-t ar dar lɛaǧaza, s axxam n yemɣaren. Yiwen ak-yini xaṭi, ilaq ad tḍawaḍ baba-k, ad tḍawaḍ yemma-k, ilaq ad ten-tḥadreḍ, ad sen-tcucfeḍ, ad tedduḍ yid-sen, ad sen-teṭṭfeḍ afus. Donc, dagi, tu peux discerner. Teẓriḍ awal i d-ikkan sɣur Rebbi d wawal i d-ikkan sɣur cciṭan. Win ak-yinin ḍeqqer baba-k, wagi d cciṭan. Mi win ak-yinin jmeɛ baba-k, wagi d awal n Sidi Rebbi. D ṣṣeḥ. Akka i teddunt temsal, neɣ ala? Tanemmirt a gma, ad d-uɣaleɣ akk s telqayt, yiwet n nnuba nniḍen. Tanemmirt i ɣ-d-yefkan tagnit i wakken ad nesseɣmel akk lecɣal-agi. Oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kan di talwit. Ad ken-ibarek Rebbi. Ad ibarek Rebbi la télévision-agi-nwen. TQ5. Tanemmirt. U merci pour l'occasion-agi i d-tefkiḍ akkagi, bac akken ad d-beggneɣ, neɣ ad d-iniɣ acu nettḥassa, neɣ d acu nettɛici. Voilà. Tanemmirt, ṣaḥ.